Bueno, pues Juan, aquí te voy a enseñar el arroyo cómo está. Es ahorita cómo está de macizo. Guacha, loco. Está gigantesco. Mira, mira nomás. Si te dejaran salir, loco. La neta está recio, mira. Mira, ya hasta se llevó tambos. Y mira ya cómo está bajando. Mira. Se llevó un cooler, mira. Eso Mira, a blanco ver con allá. negro. ¿Cómo está andando? Mira, Juan, se llevó un cooler. Eso blanco con negro. Y lo ves al lado de una llanta. Llantas, esto también. Mira cómo está allá. Allá una canasta, un balde. Lo vamos a recoger. Allá está, todo. pero lo más impresionante, mira.